Nyob zoo, nyob zoo kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej los koom rau kuv daim clip video ntawm no. Hnub no kuv yuav los muab txog plaub nqe lus uas tseem tseem ceeb coj los qhia rau koj hais tias koj yuav tsum muab cov ntawm no tshem tawm koj thiaj li yuav ua tau lag luam online. Yam thib ib tshaj plaws koj yuav tsum muab lo lus hais tias txaj muag no tshem tawm ua ntej tso. Koj yuav tsum muab lo lus tias txaj muag, kuv txaj txaj muag, kuv ua tsis tau lag luam online, kuv txaj txaj muag, tsam kuv los lawm kuv tsis paub ua. Yog li ntawd koj yuav tsum muab lo lus tias txaj muag no los tau lo lus ntawm no tshem tawm mus lawm. Kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tsum los ua lag luam lawm koj yuav tsum muaj yeej xwb xwb li, vim hais tias lo lus txaj muag ntawm no nws yuav muaj yog ib nqe lus nyob rau hauv hais tias yog koj txaj muag lawm ces koj yuav ua tsis tau dab tsi nyob rau koj lub neej, vim hais tias hauv koj lub neej yog qhov kev txaj muag koj tab tom xav ntawm koj ntag, vim hais tias ua rau koj lub neej poob qab, ces vim yog koj txoj kev txaj muag ntawm koj. Ho nqe thib ob, koj yuav tsum yog ib tug tib neeg uas muab lo lus tias kuv ntshai ntshai, kuv ntshai ntshai tsam kuv ua lawm es kuv ua tsis tau, kuv ntshai tsam tias kuv ua lawm kuv ua tsis laib. Koj yuav tsum muab lo lus ntawm no tshem tawm mus thiab vim koj yuav los ua lag luam nyob rau saum online ntawm no, vim hais tias koj lo lus ntshai yuav muab koj tus kheej kaw cia, nws yuav tsis pub koj tawm los rau saum online no, yuav ua rau koj ntshai ces koj yuav tawm tsis tau rau saum online ntawm no. Ces hnub no kuv yuav qhia rau koj hais tias koj yuav tsum lo lus hais tias kuv ntshai, koj yuav tsum muab lo lus ntawm no tshem tawm mus thiab, vim lo lus ntawm no yog ib nqe uas ua rau koj nyob nrog koj mus ntxiv, yuav ua rau koj lub neej puas tsuaj mus, ua rau qhov koj ntshai. Ho nqe thib peb tuaj mus, koj hais tias kuv tsis muaj nyiaj kuv thiaj ua tsis tau lag luam. Lo lus ntawm no yog tib lo lus uas kuv kheev hais rau nej lawm hais tias koj muab lo lus ntawm no tshem tawm hauv koj lub neej mus, koj thiaj li yuav muaj nyiaj tau. Koj hais tias kuv tsis muaj nyiaj, koj yuav muaj nyiaj tsis taus li. Yog li ntawd hnub no koj los pom kuv daim clip video ntawm no lawm, koj yuav tsum muab kuv nqe thib peb ntawm no tshem tawm mus, kuv tsis muaj nyiaj, koj yuav tsum muab tshem tawm mus tam sim no kiag, koj thiaj li yuav yog ib tug tib neeg uas muaj lub sij hawm muaj nyiaj tau nrog luag ib yam nkaus li cov tib neeg uas muaj nyiaj lawv muaj. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los qhia txog plaub nqe, nqe thib plaub uas yog nqe kawg nkaus ntawm no, ces koj yuav tsum cwj kom zoo tshaj plaws li. Nqe thib plaub ntawm no koj yuav tsum ntseeg kom tau hais tias hnub no koj tus kheej nws khov txaus lawm. Hnub no nqe thib plaub ntawm no yog kuv tsis paub ua. Nqe hais tias koj tsis paub ua ntawm no nws yog tib nqe uas koj tus kheej nkaus nkaus xwb. Koj rov qab hais rau koj tus kheej hais tias kuv tsis paub ua, ces yuav ua rau koj lub neej cia li poob qab tam sim ntawd lawm, rau qhov hais tias kuv tsis paub ua, ua dab tsi los kuv tsis paub ua. Yog li ntawd hnub no koj tsis ua, hnub twg koj mam li ua. Koj tsis paub ua, koj tsis ua, hnub twg koj thiaj li yuav paub. Yog li ntawd hnub no koj yuav tsum pib kiag tam sim no mus koj thiaj li yuav paub, koj thiaj li yuav nkag siab hais tias yam koj yuav ua ntawd ne yuav tau nyiaj los tsis tau, thiab uas yam koj ua mus lawm nws puas raws li koj lub siab xav. Yog koj ua mus lawm koj thiaj li yuav paub los tsis paub hais tias koj yuav zoo tshaj qhov ntawm no hais tias kuv twb ua dhau los lawm ces kuv nkag siab lawm. Hnub no koj yuav tsum pib li no ua ntej, ces kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, plaub nqe ntawm no koj yuav tsum cwj kom tau hais tias muaj plaub nqe ntawm no koj ua lag ua luam koj thiaj li yuav ua. Nqe thib ib yog txaj muag, nqe thib ob yog ntshai, nqe thib peb yog tsis muaj nyiaj, nqe thib plaub yog tsis paub ua. Koj yuav tsum muab cov ntawm no tshem tawm mus kom tag koj thiaj li yuav los ua lag luam tau nrog luag nyob rau saum lub ntuj online. Ces kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, yog nej los pom kuv daim clip video ntawm no lawm, txhob nco qab los mus nias kuv like kuv share rau kuv thiab, kuv thiaj li yuav muaj lub dag lub zog los qhia tej yam tswv yim zoo zoo li ntawm no coj los pub rau koj thiab kuv peb sawv daws txhua leej txhua tus. Ces nyob zoo nej sawv daws. Tsis tas li ntawd, txawm koj yuav pom kuv nyob rau tom YouTube, Facebook, TikTok los txhob nco qab los mus nias kuv tib tam rau kuv thiab. Txhua txhua zaj kuv tso tshiab tuaj mus koj thiaj li yuav yog tus tau txais ua ntej tshaj plaws koj cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv yog Pov Yaj, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus.